Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye musango mubɛ na binyɔ́. Ó nyóla jowe lasu bonu bwa wenge di mala o langa o kalata Yakobo epasa boso mwemba mulonde mwaba na samba. Ndena di malanga mɔ eselɛdi lɔ́ŋgɛ a Simon múna Yona o tɔ́ndi mbá e e sɛ wá ɓosáŋgi. A Simon múna Yona o tɔ́ndi mbá e sango obi mambo mɛsɛ obina na tɔ́ndi wá. A Simon múna Yona o tɔ́ndi mbá e sango obi mambo mɛsɛ obina na tɔ́ndi wá. Ombwa midongi mamsomin na bake wa mombong kombe na desemo kotondi mba. Ombwa midongi mamsomin na bake wa mombong kombe na desemo kotondi mba. Alléluia tete wamomene dingele biso o ealango o jose ndola su na wa tongweana bewekedi bongo o Kristo Yesu sango. Amen. Yakobo epasa boso mwemba mulonde mwaba na samba otenetila bena dube laloba disangi lena disiben misan o boso bwa loba tete lende pepele la banyuwe na mikusa ondutabu na beka nisiben dipeny etum na mundi mwa wase. Amen. Bona tete na bona yeye. Mun mwemba mubusinde omulon mwa biala mubela bena bola kaponde ya la loba. Njepe ye na etengen onyola mudubedi te. Otete na mambo jeno okusa kajomele la tobotobo onya ye pasi. Bamalondo biso mongele. Owele jemba nje dube la loba disangi. Mambo mabato malalu. Na dibeka nisiben dipeny etum na mundi mwa wase. Nyange na bebolo basu besi be ka bebolo ba mundi mwa wase. Nde na yike biso tobotobo na nje ne mabwese papa loba mnyenge yende pepele la banyuwe na mikusa o ndutabu. Pepele la banyuwe na mikusa. Bona tete na bona yeye. Dibongo la mikusa. Lindi belambo la tobotobo otete na bona Kristo dindi bongo nde ditutele milon ma baboledi bama te balangwedi. Nyanyena tapita ata abiane onyola ponda amanongo no na onyola mikusa nde na baboledi. Bona tete na bona yeye. Yene yala yanga mene owemse biso o nyola didongo. Na dibiye na seto obelangwedi bajita. Seto obelongedi bepeti ba mandabo majowe. Nde ó pɛpɛlɛ lá bányuwé na mikúsa, nde na súwɛlɛ lá ɓáɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá matátɛɛ́ ndedá saŋgó, ótên ndé Papá Lóba á mɛ́ndɛnɔ́ ó jemba ná di maɓoléá mɔ́. Nyá níka pɛ́ ndé Yésu á tánɔ́ úwɛ́lɛ́ Simɔn Pétro ŋga a tɔ́ndi mɔ́ ndé á yikɛ́lɛ́ mɔ́ ná, Míɗɔŋgi mám sɔ́ mín, na ɓákɛ́ wa mɔ́ mbóŋ. Di matinɛ́lɛ́ pɛ́ ndé dínɛ́ toŋgo ó tútɛlɛ mikúsa na ɓána ɓá nyuwé, ná ɓá ɓɛ́ e pɛnyɛ́ ná lóba e ndé lóba lábu a sí madímbéá ɓaɓɔ́. Tɔ é pɔí mɔ́ mɛ́ ndé ná ɓato ɓá ɓenama tɔ ɓaɓoledi póndɛ́ wɔ́ ɓá dímbeye ɓaɓɔ́ tɔ ɓá dímbɛlɛ ɓaɓɔ́, mɔ́ lóba a sí madímbéá ɓaɓɔ́ ɓá ɓɛ́nɛ́ nín mbálɛ ó moto a bunyá têtên. Ó Kristo Yesu saŋgó. Amen. Tete na mabola wa masoma o nyola yene yala. Kana yeno na bwe na nje mabwese wa mienge yende na dibole babe na bamatate enamango sambise yenama omonya mikusa na bana banyuwe omonya babuwedi tete omonya babe na be o beboa sambise enamango o monya manda masu mambia nde na mwemba mongo na mutimbe odongo lena wa odolisa neno bolia la wa ditenge ndube lena di mabwese wa mnyenge ombwea ekombwasu tete ombwea ekombwasu bola na bana bongo babe mawondi onyola longe lekombo o Kristo Yesu sango. Amen.